Bhín popper bhí áis, níor se rógan na chorbe. Bhí me cheap go chugach rudí eile suas ach ní tháinig. Bhí me sás go máil se scrúdú, cho choilead ceart chum. Bhí me cinná brú faoi am ach chríocht na me zera bhí choilead ceart ní am. Níor se rógan na chorbe. Scríomh me go leor so sinna sár faoi. Bhí se níos sucre maráil bhí níos máin agus bhí me ricmachchas am ach leis léomhhuiscint daidlumm go más bhí me sásta go má leis agus bhí me anna chríocht na so bhí me bra sásta. Bhí coppla ceis cinál aisteachán is marrása is bhí ceis an íomha sníor me cinál sú leis sin ach rinne me míhil. Cheama gur an popper éasca ach bhí go leor ann agus níor chríocht na éon ann. Bhí se go má hanselum. Bhí imníon mar maidin ach narach má an scrúdfápar bhí se ceir go leor.